sawngen in um ve cia. Caan rei ngai, caan ṭha ngai a hmang hnuah tlangval pa laisik cawl ze, laptop sik a cawl ze cia. A mitte khai raran sekin tha bo in tlung i, napui le nupui nu tu Bible siar in sawngen in a um cia, a ang ze le Pathian pawlkomhnak thawn a tlung fangin tu thazaang a dim in tlung i, minung te he tha kin kawl de manin laptop thawn kin ti thil tawk ṭen in na he per tum de i si ngai, neta ber tu kin cawl ngai de cia, zei hleh pet lo in ben ruai de i sing. Napui le cami lakah kin hiang niu ah Pathian thu thawn sawngen nun niu in Pathian rinsantu te he cak ngai in mangbangza thil ruat ban lo pupui te amah te hmang in Pathian na per de i cami tu sawngen a thupui dan thil dang per tek ta in sawngen in Pathian bentu te he Pathian in hmang ṭiau de i tunia Thuthang Pha kin rel tu mi zak thi lo in ngah hlan lo sawngen tu ing, zak thi lo in ngah hlan lo sawngen tu ing. Bible kin siar lai mi Thuthang Pha Luk a lianpui 11. Mi tua ah chairman in khai siar zo a cia. Luk a lianpui 11 siarhnak 2 in siar pan tu i sing. Jesuh in a nite hnenah sawn in ngen fangin heti in ngen tu i si. Kin Pa, na hming thianghlim upat in um tu seh, na ukhnak thleng tu hram seh, nisiar kin kulhnak rong kin pe tu law, kin vum ah sualhnak a bawntu te kin ngaithiam bangin kin sualhnak kin ngaithiam tu ve law, a harmi sual sawmhnak ah kin thleng ruai ma law, tiin ngen tu i si, tiin ti i. Cen Jesuh in a hnuahlun te hnenah, santekhnak ah nin malak ah mi pakhat in na rualpui inn ah zan seu lai ah feh in i rual sanghlawm thum i put tu hram, i rualpui pakhat a khualtlawnghnak in i inn ah thleng ei rong pe tu zeikhai nei lo ing, tiin ti i si. Cen santehnak ah a inn song ei na rualpui in hnai i hnok mah, dawngkham kham zo ing ei, i fate thawn it zo i ing, thil petu in i zuam nawn lo i, tiin ti bang selai, a kon tiin bawn tur i si. Thutak nin rel ing, a rualpui na i man in tho in na ngen hnak sang he na pe vut lo khal selai, zak thi lo in ngen bel le si khaw, tho tu ei na kulhnak tu na pe tu hlen i. Ciaman in heti in nin rel ing, ngen tu i ngah tu i si, si tu i hmu tu i si, ceuh tu i ning caah dawngkham nin hon tu i, zeiman ti fangin a ngen tu in ngah tu i, a si tu in tawk tu ei, a ceuh tu caah dawngkham hon tu i, ning pate lakah na fapa in ngasa nin ngen selai, rul a petu um ni i sim. I thlah le arti nin ngen fangin kaikuam a petu um tur i sim. Mi phalo in a pui i si khaw, nin fate hnenah thil pha pe thiam le i si khaw, vancung ning Pa in zeitluk in a ngentu hnenah rauhla thianghlim he nin petu am am i, tiin ti i. Pathian kamsuak thu Lai Thianghlim i kin vek sen vum ah hmuifu um tu seh. Sawngen hnak nei hri a sing. Bawipa, nangmah nei thla tunia ah heteng hmun niu in Midland, Texas, USA in a Bethel Christian Church na kawhhran in nangmah na biatlang thil hnak caan pha daih kul bik raw kin pe man na hnenah ang hnak thu na rel i ing. Kin hnenah nang um i si ai. Tunia tiang hai kin hawhnak hai he na thu ah kin tlumruai hiam man i si. Na thu ah hmuifu kin pe hiam man i si. Kin veksen piangthar a na hnen kin thlengtu na daih man in tunia kin nunhnak kin zuah lai hnak i si. Anghnak thu na rel i ing. Na thutak in kin seutu, na thutak tu a nungmi i kin nunhnak hrangah a phabermi i kin hnenah siang ngai kin pe ṭiautu, tunia khai kin pe lehtu in autu Jesuh Khrih hmingin saw ngen i ing Bawipa kin Pathian. Amen. Saw ngen hnakin Bible he a dimmi i King James Version ah vei 547 tah tam um i le, ESV timi in a let leh fangin tu ṭhum teu a cia vei 322 um i, ciaman Bible tu saw ngen laibu i ti sing lai a sual lomi i le, ciami ah kin sangtu tein saw ngen hlah le sing kho tu Bible thawn a kalh i sing. Bible hlun lo lawlaw ti ca i sing le. Bible in a rel hmaisa bermi pawl tu saw ngen i Genesis pa in saw ngen hnak, minung a saw ngen hal lo in khai Pathian a minung a pehzomhnak communication, saw ngen timi tu Pathian le minung pehzom duhnak i man a kinmah kin ngen hal lo in khai Pathian a communication kin pemi he pehzomhnak pak saw ngen ah a tel pahmi i, catiin Genesis 4 fangin tu Set fa dak a cia, cami pa in minung tein Pathian he van thiam i ti, van timi tu hlam, van thiam i tiin Genesis 4 pa in saw ngen thu hmutu i sing ai. Bible hnuakhum ber ah Thuphuan 22 ah khai saw ngen hnak pa in a ben i, camanin sangtu tein saw he ngentu hrimhrim, saw ngen ti fanga khukcai cin tengteng in maw, i lo le biakinn kawi tengteng in maw, i lo le caan lang tengteng in maw, ngen fang le ka saw ngen a uah de a cia, cami khaitu saw ngen hnak i Pathian upat kihzah hnak cia phanga i le Bible ah tam ngai hmu thil i sing. Ina pui saw ngen ti fangin pehzom dunhnak, Pathian ponhnak, Pathian a kin pon maw, kinmah Pathian pon maw, communication ti fanga Mirang pon in tu a ciang ngai i, cami ah hrekkhat te ah saw ngen fanga misual anga uah dun de, Pathian hnenah kin ngen fanga, kin daihmi te Pathian ah kin thlen fanga, selfie mah hrang lek a ruat a kin ngen pungsan a Satan a kin zawl teu de i lo i, Pathian a kin ngen ruai hrimhrim i. Kin kulhnak hmuah zeihmanh ti fanga mitua Bible kin siarnak ah pa, kin pa i man a kin pa hnenah kin kulhnak hmuahhmuah reltu a sual i lo i. Kin taksa a ur fanga kin ngenmi khai sual i lo i. Kin thin a cawl fanga kin ngenmi khai sual i cuang lo i. Taksa dan ah kin harsa, sumpai kin harsa, kin thin vaivuan caan ah Pathian kin ngenmi khai sual i cuang lo i. Cami tu saw ngen pah thotho a cia, Mirang in a ciang ngai de manin a tlawm niu i sal siang zian zo tu hram i lai. Hemi communication ah tu include petition ti. Petition timi tu ngen, Falam in tu dil ti, ngen rori, cami he saw ngen hnak i le, tuna nu ko, pa ko, US ah um a cia, cami tu USCIS ah immigration ah zei ti fanga submit i sing, ngen i sing, cami he petitioner ti de cia ngentu, aw, i nu manin, i nu tu manin i hnenah i thlen tu i tiah ngen hnak. Catiang pa in kin kul kin cam hnak, cik ciril niu tiang a ti sik tiangin Pathian hnenah ngen thil i sing. Cami tu saw ngen hnak, a idea a feh kin Bible a kin zirh hnak le, calek i lo in supplication ti, supplication a bang lo i le supplication ti fangin tu, kin tu ngen lala, hetengah supplication ti fangin tu ṭinpiah, supply tu in, rikam tu in, rong petu a, rong i petu i tia, i lo le i rikam hang i tia, a relmi he supplication, supply tu hnak ah thlen hnak hai he saw ngen hnak pa i. Can kin uar ngaimi, hrekkhat te he lek he saw ngen a uah ca Thanksgiving. Ang hnak thu rel. Ngen kul lo i ang hnak thu rel tu thliah thlo i sing, ca lo tu mi hrokhrawl i sing. I lo i zirh hnak sual cami he. Hetengah Thanksgiving khai um e. Pathian hnenah ang hnak thu rel tu, tu nia tiangah rong ei tu, din tu, kin pe, a ruh ek thei, a mitcaw lio thei, tuahmawh dun thei, urhnawm thei lio lakin maw, i lo le urhnawm lakin kin cang maw, i lo urhnawm lakin khai Pathian thawn a pawlkomhnak, vanlam anghnak nei thotho man a anghnak thu rel, thanksgiving, anghnak thu rel tiau he saw ngen i. Celek i lo a praise, tunia banga Pathian thangphat nubu te tlar lianga yawng sung pangpar banga mawi siau a, Pathian min thangphat khai he zai ti fanga praise, Pathian thangphat i sing. Saw ngen Pathian thangphat i, ciangte cen hymn la sa, Pathian la thangphat, la phuah, music bawn, music tum, bet dum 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 thum ruai, lead ting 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 ti, tum, drum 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 ching ti, cami te vek sen khai he zai ti fanga, Pathian thangphat hnak, saw ngen hnak pa ah a tel i, camanin hetengah hla kin hoi maw, music kin tum maw, zei kin pawn a vek sen he Pathian saw ngen i sing, Pathian pawlkom i sing, communication, communicate, pawlkom dun hnak, bawn thliah thlo i sing ti te he Bible ei kin zirh hnak a com zawng in cen lament timi kah, kap rori a Bawipa i har bang ze hlai hlawr, i mitthli thawn na ben ding David bangin, aw i lu he, i hemi, i khuahluan khai, i lukham khai he, i kap ze mana behkawk ah cang sek i, kah hnak rori, mah harsa hnak kap hnak khai he saw ngen sek i, caman u le naute khelh pang hla a sing. Kin harsa caan ah saw ngen thil, kin ang caan ah saw ngen thil, ang hnak thu rel thil, la sa thil, Pathian bia thil, phakar thu i lo i, cia fang a saw nin ngen hnak nin ngai tu lo ti thu i lo, ciangrau hla nei zo i le sing khaw, ciami ciangrau hla in vancung ei Pathian he Abba tiah ko cia Pa hnenah kin thlen mi vek sen tu Pathian in a fate kin hei awng lo, a fate kin thlum awng lo a cia kin saw ngen hnak kin ngai tu a tunia kin bawh hlen i. Kin bawn tu mi tu saw ngen hnak, saw ngen kin kul. Camanin saw ngen lo he a poi ngai mi le Pathian dan thlun lo hnak i ti he, nin rel i hiam i hemi Bible kin siar mi tluma sing khaw cami hlan deuh niu ah a context a vum deuh ah Bible he kin ling bangin hlanlai ah tu a khanpui tiang cen siar hnak tiang nambat ṭat lo a cia hetengah luk in a ngan fangin khai ciang nambat um lo a laibu pakhat a vur dur tia ngan a cia, Bible hemi a khan he phangai na pui a cia tia memory ling thil tu hnak ah tu in a pui le Bible a thu song ngaingai, a rel hiam hnak ngaingai zingzoi, lehla hiam hrangah tu a buaithlak ngai te. Zeiman tefa a khan, a khan a, kin thinlung ah umtu bang a ruat man, thudang, thudang umtu bang a ruat man, vai tam ngai ah khelh de sing. Hetengah, a original bangin a vum deuh ah kin sik fangin mi 70 a thlah hnak te hmutu i sing. Bible hrekkhat tu 72, hrekkhat ah tu 70, a bang lo hiang khai he, sikul ngai mi i le. Cami ah 70 te a thlat hnuah hlawhtling hnak cotlang a cia Jesuh hnenah khai a lel hnuah ah 11 hnak ah saw he tin ngen tu i, keimah khai saw ngen ing. Amah he moral rori, amah in saw ngen hnuah fang nin khai he tin saw ngen tu i, hnuahlun te hnenah a rel mi cami lek i lo. Cia camanin, i rel hiam mi tu Pathian na zeitluk kin per, zeitluk kin hlawhtling in khai zei kul ṭiau pa i ti fanga saw ngen ṭiau pa kin kul ti cai. Jesuh in a rel hiam hnak tu. Caben um ben mi tu Martha le Mary thu he a cung niu ah hmu leh thiau a cia, cia tengah khai Jesuh in Martha tu aan lo a cia, Mary tu aan i. Zeiman ti fangah Martha thil phalo a bawn man i lo a cia, thil pha bawn Jesuh hrangah rong ei tuh hnak, Jesuh hrangah, rong bawl sa i, Jesuh Khrih hrangah bawn sa i, a ang tuh ngai bang sawn, a cawl ngai sawn. In a pui cia Jesuh in aan bul lo i. Ei su sawn aan i ti fangah Mary sawn aan i. Zeiman ti fangah a keham niu ah Pathian aw zahiam, Pathian thu ngai, Pathian Jesuh keham niu ah Jesuh a bia sawn mi he Martha tha in Mary in aan thlawh sawn i. Cami tu tu nia khai kin i ṭiau pah mi i le. Hetin tia sing Martha in tu wak na per i, Cen Mary in tu worship, Pathian saw ngen i. Cami lakah a kang ngai i le, tunia khai nisiar kin nunah, kawhhran kin feh danah, innsang kin feh danah, kin thazaang cakhnak Martha bangah per thliah thlo maw? I lo le, Mary bangah Jesuh keham niu sawnah, saw ngenah, Jesuh aw niu sawn he ur sia so a, ur seng so a. Thank you. Kin um i, cami ah Jesuh ah kin daih sawnmi tu saw ngen ṭiau ca amah aw za ṭiau tu ah a um tu he kin aan sawn i. Cami tu tunia hemi thu ai kin feh tu hnak i le saw ngen dan ling zo i sing can per tah in saw ngen Pathian in a daih sawn ti ling i sing. Minung he tha kin kol ze cana per kin hiam ze. Na pui le Amos lama tu cami tu ti. Dipui a tun kua, a tun, zaitia sing, a tun pit lo mi banga dah ang bang i ti. Per thliah thlo cia tengah tlok thliah thlo leh bang i ti. Pathian thu lo a nakin per mi kin khawl mi a vek sen he. Ina pui le Pathian a daih mi tu ca ti i lo a ca, amah rinsan a ca a daih bang niu in kin ngah zat niu a ang. Cami ang thiam mana hmuifu siar, siar thiam mana siar ruai amam, siar ruai amam, siar ruai amam. Cami hmuifu ah tu thinhnawm hnak zep tel lo i ti. Cami tu kin co tu hnak i le hetengah caman saw ngen nun. Pakhat hnak ah vancung ai a ummi kin Pa na hming thianghlim tu seh. Zeiman hemi he kin kawhhran in nipui nia ah sal ṭiau lo i sing ti khai he ling kin pha. Zeiman ti fangah Jesuh Khrih in hemi a rel fangah heti in saw ngen tui a timi he, he pongka cekci in sal tu ṭiau i ti i lo a ca. Catia sal tu le sing kho tu Jesuh Khrih ai a salmi Aramaic pon maw i lo le Greek pon maw pakhat khat tu ling kin kul tu ca. Heti ṭhiah tu a ngah lo i. A rel hiam sawnmi tu zei i ti fangah saw ngen dan outline kin zir i. Saw ngen tu dan pakhat hnak ah amah he glorify, amah he thangphat thiam tu, vancung ai ummi Heavenly Father, vancung ai ummi kin Pa ti amah he thangphat na hming thianghlim um tu seh. Can pahnih hnak ah ngen thiam tu. Maw, kin kul hnak te ngen. Can pathum hnak ah practical. Mi sual hnak kin ngaithiam bangin kin sual hnak kin ngaithiam ve tu, nunpui hnak taktak. Cami kin cuk hnak i manin. Hemi he a cekci a sal tu hnak i lo a ca nunpui tu hnak sawn i. Memorize prayer ti ca kin uar ngai te. Hemi sal hlah le kho pumkhawm buah dun lo minung tam ngai kin um lai tun sana. Sal tengteng ku langa, vancung ai ummi kin Pa na hming thianghlim tu seh, na uknak hleng tu seh, na daihnak khim tu seh. Ca nunah um lo, zamber. Cami he Bible a kin daih hnak i lo a ca. Kin nunah nunpui tu rori sawn a cuk hnak i le outline lek i a khim, hetengah outline tu khim ngai i na pui ca. Cami a ngen pha tam ngai kinmah ai circumstance, kinmah ai a phit a piat, kinmah ai nun thawnah a kaihmi tam ngai he, hetengah bun thil hnak hi. Cen pakhat le tu zeimana, Bible cio cio ah zeiman he khai Bible a cia, a dang khai Bible. A vek sen Pathian kamsuak thu, Pathian ai thawt khum, inspiration ti de, breathe out of God, Pathian ai hai hawh rori kin ti sek fangin tu, hemi kherkher tu zeiman upat tu cuang hnak um i. A vek sen Pathian pongkai mana a bang liang mana nunpui tu sek hnak i sing. Caman tun Bible neta Pathian mite a suahmi, Holman Bible, Christian Standard Bible tiang, Bible neta lamah tu Bible pha maw, cami te ah tu hlanlai ai KJV ai Jesuh Khrih pongka hmuahhmuah a sen ah a rin hnak hmutu dei si. Cami um pahang. Zeiman ti fangah Jesuh pongka lek he a zici cuang hnak um lo a ca, Pathian ai thawt khum kin hrangah a kul sek manin a sen kul lo hang i tiin tun nia tu print hnak a thar ah suak sek i. Caman ah hemi tu nunpui tu hnak i manin hetin sika sing caman kon ti nunpui tu i sing. A vancung ai ummi kin Pa na hming thangphat in um tu seh. Mangbangza Thuthlung hlun ah he Pa tiah sawngen he a tlawm ngai. Lingsual hlah leng khaw vei 15 pat uan cin dung lek um tu i Pa ti rori maw, Abba timi rori he. In a pui le thukham thar thleng fangin tu i Pa, i Pa mi tua Efesa 4 ah khai kin Pa le Pathian tu thangphat in um tu seh a ti man ah Paul in uar ngai in a lai tiah ngan a cia vei 40 tah tam ngan i i Pa ti rori in vancung ai ummi kin Pa, i Pa. Cen Jesuh in leilung vum a um lai ah i Pa tiin vei 165. Cami in hetengah sawngen dan kin ciang cihmi tu vancung ai he Pa, Pa ti thil i sing. Pa hnen rori ah le tisa dan ah, taksa dan ah kin pa te ponang rori in vancung ai siangpahrang, vancung ai cungnung ber Elohim Bawipa, cen Adonia cungnung ber Lord, cen Yahweh Pathian zei hmuahhmuah bawntu he i Pa ti thil i sing. Cami tu sawngen dan heteng ai Jesuh in nunpuitu hnak kin zirhmi in a pui le cami tu sanglotu ten tu i Pa ti thil tu lo a cia. Zeiman tifang Jesuh in i Pa, i Pa, Bawipa, Bawipa i titu hmuah i hnenah kawitu lo i vancung ai i Pa daihnak a bawntu te lek a ti man in, Pathian Pa ti a kotu te hmuah tu Pathian a sang lo i. In a pui le ai sute lek sang i tifang ah sual hmu dun a cia. Misual ing, kei he hell feh tlak ing tiah sual sir man a, cami sual sir hnak ah a kawimi sang hnak, cami sang hnak in a kawi cihmi second pai ah a thleng cihmi kuat khat John a lianpui 1 a cikniu 7 ah kin zirh bangin a thisen in nin sual hnak hmuahhmuah nin ṭawl sa sek zo i timi a cotu, a sangtu te tu vancung ai Pathian he Pa, Pa ti thil i sing. Caman u le naute tu nia nin rel i hiami Jesuh Khrih he na sual hnak hmuahhmuah na somsahtu, na ṭawl, na ciangruai sektu i hemi thisen New Covenant, thisen thuthlung keimah hrang i ti sang i le si, na sual hnak hmuahhmuah Pathian in na hei sah siau zo i. Sual hnak nei lo, mi thianghlim ah tu nia Pathian a na phuang zo i, kin Pathian hming thangphat um tu seh. Caman a hlanlai na sualmi ah Pathian sik win sa lo. Minung in tu na sik win sa kha i thei. Pathian in tu na hei sah siau zo i. Hlanlai ai i pa paisa i ru ṭiau de mi pawl. Heteng niu ah a kawt niu ah fang a lai niu i pursah ṭiau mi te pawl khai hih leh de keimah in tu. Sawngkua Christmas fangin sawngkua hiamtu hnak ah, pio puai, suin puai, bawntu hnak ah, suhbuh niu kin khawl ruai de, amah te khai khawl de, i nu le i pa a thlah kha niu in. Cate khai thup niu a palai, screwdriver niu a kar a cia lang ṭiau de. Christmas fangin tu paisa tlawm niu lek lo um mang bangza dawi thiam kin um ti pa. Ciangte hmuahhmuah Jesuh Khrih i sang sawng pa in a thisen in i malsah siau cia sual hnak nei lo ah i pom zo i. Cia tiang pa nangmah kha i si. Ciami sual hnak nei lo, Pathian a hei sahmi te tu mi hmuifu a cia, ciami mi hmuifu ten tu vancung ai Yahweh he Papa, Abba tiin ko thil hnak a khuan yi nei sing. Ciaman vancung ai ummi i Pa tiin sawngen tu i a timi tu ciami na hming thianghlim tu si. Galatia lianpui 5 cikniu 6 ah dan hi ai ummi te luat in tlan hnak ah fa i hnak a co thil tu hnak ah i. Cia fa nin i zo man in Pathian in Fapa ei Thlarau nin thinlung song ah thlah a cia. Ciami Thlarau in Abba, i Pa tiin au i. U le naute tu nia na song ah rauthla um peuhpeuh le kho. Ciami rauthla in vancung ai Pathian he a Pa tiin ko ṭiau i. Ciaman in sawngen tam na thiam lo in rin Papa ti tu ṭiau. Veikhat vei hnia kin thinhnawm caan, kin harsa caan, vei kin zakthi caan tiangah sawngen khai har ngai de in a pui ca a har lo mi tu zai. Abba. Hemi pon he hnauh ngai pong ka cia, Aramaic pong a cia. Abba timi tu hnauh ngai a tun lai he fate a bik takin nupang te aw i tu i pasal te aw tu kin cian deuh hang tu papa tiang a ca. Nupang te fang tu papa tiang deuh aw. Hnauh ngai maw? Fate a kin kau fang a hnauh ngai kha rinsan ngai a kau thil hnak Abba timi he cami Aramaic pong ai i ca. Cami kin rau hla, kin piangthar pepeu sual ṭawl, sual som, sual um nawn lo hei sek, mi thianghlim ah kin pom zo hnuah tu vancung ai Pathian cungnung ber, vancung mi a tor a tor in a sun a zan in a thianghlim, a thianghlim, a thianghlim tiah bia ṭaiṭau mi a cungnung ber he a pa tiin kau thil i sing kin Pathian hming thangphat um tu seh. Cami tu song e hnak taktak i. Cami tu Pathian a a daihmi taktak le Pathian a kin hnenah a ngah hiam bermi tu cami aw i. Camanin tun san ah i uar lo amam mi tu hrekhat ten sawngen fang Thlarau Thianghlim Pathian a timi khai he i uar lo amam de. A hman lo tu i lo e, Pa, Fa, Thlarau Thianghlim, the third person of Trinity, pathum hnak i hlen na pui a ca. Cami ta in Jesuh a zirhmi vancung ai ummi kin Pa, Heavenly Father, Abba ti tu i rau hla in a diriam cur co ze de. Cen hetengah Paul te in rel le a cia, Roma khai rel le a cia. Zeiman ti fangin Pathian Thlarau ai a hoimi te tu hmuahhmuah tu Pathian ai fate i kihnak tu salah kin tangruai tu in rauthla comi i lo i sing. Fa i hnak rauthla ah co sawn i sing. Cami rauthla in Abba i Pa tiin au suak i Pathian fate kin i manin Thlarau rori in kin thlarau ah cami tu kin lingruai i. Pathian rori in ciang rauthla rori in kin rauthla ah pawl kom dun hnak, pawl dun hnak lingawi sin. Pathian le kinmah rauthla pawl dun hnak zeitluk ah angkul. Cami na khaw e, cami co ngah le sing khaw tu sui ta in, ngun ta in, sumpai ta in, leilung vum thil ta in, cami Pathian Abba kin rauthla le Pathian rauthla a pawlmi tu a man a khung ze, a hiam ze mana zei thawn in khai thleng siang lo hnak i sing. Cami tu vancung ai ummi i Pa, salmen ma i lo a cia nunpuitu hnak rori ah. U le naute zeitluk angkul i cami kin Pa in tu kin kul hnak a vek sen ling sek i. Kin ngen hlan pa in cami au thiam le sing khaw, cami bawn hal le sing khaw tu kin kul sam hnak hmuahhmuah tu kinmah ta in rin, kinmah kin ling zat ta in rin, vancung ai kin Pa in kin ling sa i. Matthai lianpui 6, siarhnak 6 ah, i na pui ca nang tu sawngen le si khaw, inn hmun khaan sawngah luttu lei, dawngkhamtu lei, ei sua hmu lo niu in na Pa hnenah sawngen tu, cen ei su in hmu lo hnak hmun ei sawn a ngenmi tu Pa in a lang hngan in lawmman na petu i. U le naute angkul ze, cami Papa, Abba tia saw kin ngen thiam hnuah tu, kin kul kin sam hnak hmuah tu, kin petu a thutiam kam um i, cen cami tu lawmman kin pe hnak i, Papa ti man, tunah faten thil kin ngen fangin, tuten thil kin ngen fangin, amah te a kin ngen hnak ta a phasawn pe kin hiam ṭiau i lo im. Kin thu ngai le khaw tu, kin angruai i le khaw tu, kei dang tu zei i cauk lei tu hnak paisa i khawl hnak hmuah tu i tute ei sa ṭiau de ca i piah ta na ngai. Fanghra man lei tum khai he 25 man man cang de dawr thleng fang tu ha he pha law law ti. It hnak. Cati ang pa in u le naute, vancung ei kin Pa in tu kin kul kin sam hnak hmuah khai kin ling sek a cia, amah hnenah ben hal a Papa tiin ko hal le sing khaw tu kin ruan hnak ta in phasawn kin petu i. Cami tu thum niu in, caman ṭung tu lai, dawng niu kham tu lai, ei su ling lo niu in, i Pa sawn a ngen in. Cami ah hmuifu mi ah kin thu sau tum ca. Cami hnuah ah tu na uk hnak thleng tu seh ti. Hemi he Pathian Yahweh he siangpahrang a ihnak, zei hmuahhmuah uktu, zei hmuahhmuah vumah thuneitu, lingtu ṭiau i ti remind tun hnak hi. Siangpahrang ai siangpahrang, bawi hmuahhmuah ai bawi, lal hmuahhmuah ai lal i si timi he sawngen hnak ah sal ṭiau. Aya, daih kul ngai. Lifting up, Pathian he a sang ah dah cawimawi ti ca i le, cami pa linghang ca siangpahrang, na uk hnak thlengtu seh. Zei hmuahhmuah ti ben i, zei hmuahhmuah thuneitu i, zei hmuahhmuah control tu i, zei hmuahhmuah bawn ben tu i, cami hnenah ngen lo a um tuk in maw zei lo im. Camanin hetengah cami uktu a ihnak lingin sawngen tu i, cen zei ti i, nisiar eitu rong kin petu, nisiar tina. Hemi tu zei ti fang a duhham lo kin zir i le, ramro ramcar ah nisiar rong eitu Pathian a pe i, kham ṭhiah ṭhau, kham ṭhiah ṭhau, ca ṭhiah ṭhau, ca ṭhiah ṭhau, manna sang a cawm i kum 40 sawng. Cami he, hetengah reflection le a dak ruai le hnak hi le, ramro ah lo vai lo pui i si, tumhui vai khat cek lo pui i si, hampa pakhat phai lo pui i si, vancung ai ummi nin pa in amah lampui ah nin feh man, saltak hnak ah nin suak zo manin amah a manna nin cawm ṭiau i lo im, aw, camanin nisiar rong eitu i petu tiin duhham lo in sawngen tu i. Sangtu minung tam ngai Pathian thawn kin khelh dun ṭiau hnak tu duhham hnak hi. Minung he kin duhham ze man. Na niu ah khai duhham deuh, bank account niu ah khai duhham deuh, a mawi lam ah khai mi ta mawi deuh kin daih, hnikpuan ah khai mi ta pha deuh, mi ta a dong min sang deuh, mi ta a tawn pir deuh khai kin daih maw? A ṭuh te khai dah liang lo kin bang, hrekkhat te tu. Zei cami tu duhham hnak lo lek, duhham hnak lo lek a ca, cami he Pathian ah a hua ze i. Duhham hnak tu vancung ah khai lo um ca, Lucifer in a duhham ze, a ihnak, a mawi hnak, a saklam ai arsi, morning star, sorry. Zinglam arsi a i rori, a mawi ber, amah tluk a mawi vancungmi dang um lo rori he. Ca ta duhham deuh a ca Pathian bang hiam hnak man ah Pathian do kal i, kei, kei, keimah, keimah ti suak hnak tu cami. Cami hnuah tu, hemi nun he ralring kin kul ngai mi i le. Cen kin duhham manin he kin hmuifuam te fang hmuifu lo lawlaw na. Lawlaw se a lut hiang hau bang na pui ca suak le hiang hau pah. Cami ta Pathian daih dan niu ah, Pathian kihzah khong niu ah, nisiar eitu rong i petu, manna cawm ṭiautu Pathian i kampui um sawng ah tu a kialtu i petu i si. Hallelujah. Cami yang e. I pumpui a rial ben sawng hmuah tu, a rial tu hnak rong tu Pathian in i koihsah tu ngawn i. Nisiar eitu rong i petu. Cen zei ti i, kin sualte, mi sualte kin ngaithiam bangin kin sual hnak khai kin ngaithiam ve tu. A ngaithiam hnak tu hmaisa amah Pathian a kin pe mercy. Pathian a i ninghiau hnak, ngaihhar hnak man ah, mi tuah kin rel bang kin pha lo pui rori, mi pha kin thluk, van kai tlak lo pui rori he, van kai tlak ah, fa co tlak lo pui rori he, fa ah kin haih hnuah ah, kin ngaithiam hnak ah, kin ten khai kin hiang cingkim te ngaithiam. Cami kin ngaithiam fang ah reflection, reflection, peh ṭin hnak um ṭiau te ca. Kin sual, mi sual hnak kin ngaithiam sawng pah, kin makhai hmuifua kin cang a cia, Pathian a kin sual hnak vek sen khai kin ngaithiam ve. Bible pakhat ah tu, mi sual hnak ngaithiam hlah le si, van ai Pa in khai na sual hnak na ngaithiam tu ve. Lo vi. Ciang te he tengah hmuthil i sing le khat lam ah tu ral nei lo. Mi hua lo, mi rel lo, mi ah rolh, mi thu ah rolh dun hang lo. Cami te he, hetengah kin vum ah lei, heteng Bible hrekkhat ah tu kin vum ah leibat tu kip kin ngaithiam bangin kin sual te khai kin ngaithiam ve tu. Cami hnuah tu, camanin ti. Camanin ngentu i ngahtu i si, situ i hmutu i si, ceuhtu i nin caah dawngkham hawntu i, zeiman tifangin a ngentu in ngahtu i, a situ in tawktu ai, a ceuhtu caah dawngkham hawngtu i, nin so ngen thu pah ai le, a ngentu tu ngah peuhpeuh i. Tam ngai te ti umtu a cia relpha tam ngai umtu i, caan kin pintu lo man, rel lo ngaw na sing kho. Cia mi ah ti, nin ten rin nin fate hrangah thil pha ling i si. Sang nin ngen sela i lungto ai su petu i si. Nga, heta nga tu, nga nin ngen sela ai su rul petu i si. Cen arti nin ngen sela ai su in kaikuam petu ri si. Mi phalo nin in a pui. Ning fate hnenah thil pha pe thiam le i si kho, vancung nin Pa in zeitlukin a ngentu te hnenah ciangrau hla tu pe lo in umtu i. Lingawi sim he he. Hemi ciangrau hla timi he a buai ngai mi i le pneuma timi pongka kawi mi. A hrekhat ten the power of the Holy Spirit. Ciangrau hla in a per hnak i ti. A hrekhat ten i lo i a ciangrau hla i ti. A ziang khai selai a keimah i lang dan ah tu a zei khai selai a piah ta na lo ngaw ni. Zeiman in tifangin hemi so ngen timi tu ciangrau hla mi tua kit Bible kin siar mi te bangin kin songah ciangrau hla Pathian a kin cen cilh zo hnuah vancung ai umtu Jawi he a pa, papa, Abba tiah kin ko man a, hemi tu rau hla cianghlim ti tu a ciang man. U le naute pakhat niu, rel i hiam mi tu cen cilh hnakah, i lo le hemi au ruangro hnakah, a pa tiah ko hnakah, rau hla cianghlim co hnakah tu ah, tabernacle ti hnak biakbuk thlam thu ah i tu seh, Pathian a tolh fangin mangbangza khuari thawn, mero thawn tolh a cia Pathian ai songlawi hnak tu a lin rori in um i. Catiang pa in Solomon in temple a ap fangin khai. Solomon tu so a ngen ben fangin van in mei tlok ei a hi bawl a sel hnak hmuah kang sek i, cen Bawipa i songlawi hnak tu huham in biakinn he dim i, biakinn tu tleu hnakin a dim manin suangbawite a songah lut thil lo i, van in mei a tlok hnak le biakinn tu tleu hnakin a dim khia Israel mite in a hmu tlang fangin amahte ding hnak tualvan ah lu ut tlang ei Pathian bia in ani tu thangphat tlak i, Bawipa tu pha i, a it hnak tu kum zangza kho i, tiin ti i. U le naute he temple, midang hmu thil mi temple ah Pathian a tolh fanga mangbangza a tleu le van rori a meite a tlok a cia, hemi hi bawl hnak a bawl mi te tiang khai, kang ber ah a um mi ang ta a songlawi sawn mi tu Jesuh Khrih kin sang sawng pa in hemi kin taksa he temple ah cang cia ciangrau hla he tleupui bang a kin song ah um ve. Hallelujah. Ciami tu ciangrau hla tu zeiman ngah lo in um tu i, ciami ciangrau hla thawn ngen tu i, si tu i, ceuh tu i kin ti i. Ciami tu zeitluk a songlawi i. Hallelujah ti puak suar so a hallelujah ti, ti tlak i hiang thu te he. Tun tu temple kin kul lo hang cia kin taksa he Pathian temple, Pathian ai biakbuk a cang zo man kin ma rori ah ciangrau hla kin pe zo i. Ciami he, he tengah Bible thian hrekhat ten tu ciami, hemi tu Jesuh Khrih van a lawn lai lo manin ciami thu a rel cia hnak hi ti tu um a cia. Hrekhat ten tu, ciangrau hla hi a cik a ngan man, small letter a ngan man ah a ciangrau hla i huham in songen hnak he cang suak tu i huham power, suak tu i tiin, a pahnih pa in a zei khai i selai, that is not matter, poi lo ngaw ni, a pahnih pa in a hman veve ngaw ni. Camanin hemi, songen hnak ah kin taksa rori he Pathian temple, Pathian inn rori ah a cang zo i ti he, lingin songen le sing kho he ti hang i. Neta ber ah a dang lang kul lo in amah thu thotho ah a rel mi ah. Cami tu ti zan seu lai ah mikhual nei manin a inn hnen pa hnenah sang hlawm pathum a ngentu pa thawn santek hnak pe a cia. Khuanhua ze hang manin i hnai hnok ma hang i fate thawn mitmu zo i ing a ti hnuah ah. A innhnen pa in ngen ngiau pah manin neta ber tu thau a cia a kul hnak sang hlawm pathum tu pe i. Catiang pa in tun nia ah zai hemi a rel hiam mi tu, zai a rel hiam mi ti tu zak thi lo ngen thliah thlo. Zak thi lo a ngen thliah thlo. Tlung hiam lo, ngah hlan lo, lungput, mi tua council ah i dah mi angin zak thi lo in ngah hlan lo, saw ngen tu ing timi thinlung in kin ngen mi tu Pathian a kin pe rori a hming thangphat in um tu seh. Mi in tu kin ti thei kum 1 ngen ngah lo e, zanga tu lo yang. Mi a kum 5 ngen poi lo, kum 10 ngen poi lo, kum 18 ngen fanga minung thinlung thlengsak tu Pathian in kum 20 fanga kin thlengsa in khai a phi ngah pah thotho i sing. Cemi tu cat lo in ngen tu i tin hak. Kei i nu te, i pa te, a mi dangdang he i nu te pa khai te lai hlah. Kum 18 sawng sawi ngen sa na. Hetiang a nin hmai ah i ding thil tu hna. Kum 18 tlawm lo na. Tlawm lo. Keimah tu i rim i kham sapherh bang ah i cang tum sak. Pumkhawm kha i hiam de lo, pumkhawm cang kan fapa Thian Awi Sang hi Pathian thu te na um theinak dingah hmaizarh le cati lala. Pumkhawm kha i zak thi tum ngai de. Kum 1, kum 2 pha lo, kum 5 fa, Eli suak pha cuang lo, David suak pha cuang lo. Hlanlai nu le pa te hiang phih hmang ngai na. Tunlai fa te hiang nin phih lo khai he hang ngai tu i. Hiang phih lek lo de kei upa pui tiang i phih deng men ma ciang he. So ngen Revival Baptist Church of Myanmar, Kawlram vek sen ah i hming tu a thang lo lo, pastor fa le kin i. So ngen khuacang a so kin ngen. Kum 18 hnuah tu so ngen hnak thli vua he, hemi in i nun in a celh la. I bal sek hnuah tu i dang sek rori na. A dang sek rori, u le naute camanin kurh tu thliah thlo i, ngen tu thliah thlo i, ceuh tu thliah thlo i, zan seu lai ah khai ngah hlan lo ceuh tu i, sang hlawm pathum tu nin pe tu pa ing. Ai su in, Bible in, Bible tu ai su ai, ciang rau hla i, ciang rau hla. Pathian a kin tiam kam mi tu zeiman ngen lo in um tu i sing. Tha nau hla sing, ngah lai lo le sing. A tik cu caan kim fang Pathian kin pe leh tu ngaw ni. Kum 1 rei poi hlah e. Ngah vut khai um thei. Cia hrekkhat tu kin ngah zo mi khai ling lo, kinmah thluak he lungmu ar kham pek lo ah. Kin ngah mi, kin so ngen hnak rori a phi khai hai de, kai tam ngai hai de nang. Ang hal leh de lo. Cia khai tu, tun hnuah i ruat fang Bawipa i sual ziam te fang rau hla i rel le mi tu i lo, na sual i lo, na hngal tu i daih lo man, na ling ruai lo hrim ing i ti de cia. Phai ti. Cami he hetengah so ngen hnak kin rel hnak. Cama nu le naute, vancung ai papa he i pa ti be no sim tun nia. Kin vek sen Abba, i cawng tu i Abba. Na rau hlan ti be na sim cami he ni siar. Nan na per hmun ah, na feh hmun ah, a kon ah khai. Na cak lo ah, sizung na um ah, khuahluan vum ah na tal ah, na thi dawn niu ah Abba ti be na sim. Ti ben hnak tu thisen sual ṭawl hnak a um i. Amen. Kin sual hnak hmuahhmuah kin hai sah siau a cia. Kin thih dawn niu, kin hnuk neta ber kin lang fang khai Abba ti a sing. Cen Pathian he siangpahrang uktu i ti he ling ṭiau a sing. COVID-19 ah khai uk pa i Pathian in, khensa kin nei lakah khai Pathian in kin uk pa i. A hiam le he khensa tarong ra kin phaisa thil liau. Cia amah hming songlawi tu hnak le kho hemi khensa thawn niu khai kin song, amah he songlawi hnak kin hmang thil pah thotho. Pathian tu siangpahrang i. Raltawng lakah, leilung vum buai lakah, zei ang tluk harsa, sumpai harsa hnak, taksa cak lo hnak, thinhar hnak, fate thu ah, nupa thu ah, tute thu ah, hmailam thu ah, kin thin a har in khai, God is sovereign, Pathian tu a cungnung ber uktu siangpahrang i, na uk hnak thleng tu seh ti ben ṭiau a sing i. Cami tu so ngen hnak a hmaan ka ni. Caben, Nisiar rong ei tu kin neimi a ang thiam a sing. Nisiar rong ei tu i petu. Thangha tu thangha in buaipuitu seh. Tun nia rong i pe man Bawipa nangmah naih thla ti ben a sing, duhham ze thla a sing, duhham hnak tu sual i. Ca nisiar rong kin pe sun niu, kin ma niu maw? Kin sang, kin dung sang bik hang lo in khai, mit khim niu, ke khim niu, a zei hmuahhmuah feeling ben sek ve a, kin bawn mi niu a ang thiam a sing. Kai khai i nau thua za thil um, ham a um fang tu, vai tam ngai tu, i ang de na pui ca vai tam ngai tu, i tha i nau ngai de, nau ta sawn lo si zai mai he chan chan na sang i ti um de. Kul lo ze, ti a i um de ca, i na pui le zai ti fang a, ca khai Pathian remruat pa i. Duhham lo, kinmah i hnak niu ah, amen ti ben he Pathian ei a daih hnak, songen nung hnak taktak i, nisiar rong ei tu i petu. Cen mi sual hnak kin ngaithiam bangin, kin sual hnak kin ngaithiam ve tu. Nunpui hnak rori. Mite vum ah a ro tum lo, a ro tum cia lo lawlaw, a ro cia mi rin he boruai ngaithiam tu rori he tengah kin rel i. Cen ngen tu i pen um tu i si, ceuh tu i dawngkham hong in um tu i. Thuthang pha kin rel mi tu, ca zat i tu selai kin vek sen, vum ah Pathian in nunpui ben tu in hmuifu kin petu seh. Amen.